ngifuna ukuthatha yokuqala mangibuka nje. Yebo ngempela ke i-penalty ke yokuqala izongena la uNompempe ke usayala ke goalkeeper ukuthi cha madoda ilokho engakufuni ilokho engikufuna bona emafaneni kuzongena uDatlame goalkeeper we hip hop kuya bani ukhuzana ukhuba ufuna ke ukuthi awuvule lo mcimbi wama penalty sibona ukhuba uyasondela ukhuba wabeka nethi hey wabeka nethi uPungose usoqedile isikweleti sakhe usiqedile isikweleti sakhe ulibeka nethi ukhuba kuzokhahlela ke ihip hop uBig Zulu yasondela naba no AK babuyile manje wathi ngeke mase kunje kufuneka thina madoda Big Zulu ubhekene ke noPhilan Ngubane goalkeeper Big Zulu wabeka nethi wamlahla wedoda ngathi segame namhlanje hayi kasetyenza 1-1 iDerby lindile njalo fishane goalkeeper hip hop yena kusondela ba manje kusondela ba uTshatha uGodo Makata Zidudla Ngolobane bayigudla bube kude kodwa uthi kancane nje ngisafuna ukulungisa kudla umkhukhu liyabukisa uTshatha liyabukisa Tjhatha lalela uTshatha ubona ugoalkeeper ukuthi mfushane wasetha ngilishaya irufini emaqaleni erabi manje irufu bayaduduza ukhuzana waduduza ukhuzana this is leadership aka hey kudzima la aka uyasondela yaphefumula uza kancane wena wabona uNeymar wabona nethi yebo hayibo wathi nikhifele hey bafethu amnandi into siyibona eSouth Africa ukhuzani ke manje mapensela nali ipensela elibhala ngomsisi lalela ke mapensela eJobeni 2-1 mapensela what's libanjiwe hawu mina wamnika libanjiwe nje lifika ugoalkeeper ngeke mapensela lifika imele hayi yafunyuka kumaskadi indebe lifika imele ugqokile kodwa ujava hey kodwa kulungile lifika imele kuze uDonald kunabantu basithi iskip sama penalty kunabantu abangabazi ukuthi badlala ibhola kanje bawanameka ay asibona uDonald akekho ne yabo umuntu bayiqondanise lapha ekhoneni lapha kuhlangana khona amapala ugoalkeeper athi ngabe kusezama umuntu hayi u3-1 manje uGenevieve wathi sengifikile 3-1 funeka kore la bakore la ukuze sibe la yafanele kore ukuthi akore siyahamba uGenevieve kumele kore ngoba ingakoranga phela siyakhodu azizwe ze hip hop wabeka uGenevieve Ubanibonile kodwa ugoalkeeper hayiqinanga izandla hayiqinanga 3-2 nangu uzoqeda umcimbi uqede uSijaba ufuna ibhola manje langakhona requesta lalela kubosha la kule team abaphela team uzobosha mo
yena hip hop uyaza Questa uyawuqeda la umcimbi Questa washweba Questa ithuba likaMaskandi lebuya wayithwala izandla Questa uthe uyamosha kwamosheka yena hayi umoshile ke yabona ke umoshile ke moshe kakhulu lo ake sibone la kodwa lo goalkeeper ovimba kwesigqoko akazi mina hey kulungile ukhosha yini bakithi ya ukhosha ngokwenza kwakhe khosha ngokwenza kwakhe hayi lapha namhlanje azi njalo ukuthi beshweba kuphelile ngoMaskandi uma ibeka phakathi siya ku Southern Dead uyasika asibone manje i-Southern Death angithi i-Southern Death manje bageje kabili malingena leli mangena leli kuyonakala kuyaphela nge-hip hop bageje kabili phela kuphela ngoMaskandi bangena leli awukanti ngibale kanjani ye madoda We did it! Ni celebration ngapha phuma la. Phuma bese ngapha lapha. Bekunandi. Jama sindika jama.